Bienvenido, bienvenida. Me alegra verte por aquí. Hoy te alegrarás de regalarte tu momento de paz. Un espacio sagrado para ti. Para descansar. Para soltar. Para liberar todo aquello que ya no necesitas sostener. Encuentra una postura cómoda. Ya sea acostado o sentado. Y permite que tu cuerpo comience a rendirse ante la quietud. Cierra suavemente los ojos. Inhala profundo. Y exhala despacio. Siente como con cada respiración comienzas a habitar la calma. Lleva tu atención a tus pies. Siente su peso, su temperatura. Permíteles descansar. Imagina que se hunden en una suave nube de luz. Una luz cálida que los envuelve y los relaja. Siente esa luz subir lentamente por tus piernas. Relajando tus rodillas. Tus muslos. Tus caderas. Tu cuerpo se vuelve liviano. Sin esfuerzo. Permite que esa sensación siga subiendo. Relaja tu abdomen. Tu pecho. Tu espalda. Cada respiración libera tensiones acumuladas. Tu cuerpo sabe descansar.
Solo necesita que le des permiso. Ahora lleva tu atención a tu rostro. Tu cara guarda emociones, gestos, preocupaciones. Hoy vamos a soltarlo todo. Siente tu frente. Y permite que se alice. Imagina que una brisa suave la acaricia. Suavizando cada línea. Cada músculo. Relaja tus ojos. Deja que descansen profundamente en sus órbitas. Siente como los párpados se vuelven más pesados. Como si se derritieran con el calor de la calma. Afloja tus pómulos. Permite que bajen. Que se relajen por completo. Suelta tu mandíbula. Deja que se abra apenas. Sin esfuerzo. Como si tu boca quisiera descansar también. Permite que la lengua repose suavemente en el fondo de la boca. Siente como todos los músculos de tu cara se relajan. Uno por uno.
Los de la frente. Los ojos. Los pómulos. La mandíbula. El cuello. Imagina que una cálida luz dorada recorre toda tu cabeza. Disolviendo la tensión. El peso. El cansancio. Esa luz relaja profundamente. Suaviza la mandíbula. Libera la presión en las sienes. Relaja el cuero cabelludo. Cada exhalación suelta más y más. Tu cara se libera. Tu cabeza descansa. ¿Sientes un alivio profundo? Permite que esta frase te acompañe. Relajo todos los músculos de mi cara. Suelto toda tensión. Libero mi mandíbula. Descanso profundamente. Repítela mentalmente mientras respiras.
Siente cómo esa relajación se hace más profunda, más real, más dulce. Cada respiración es un suspiro de alivio. Cada exhalación libera lo que ya no necesitas cargar. Ahora siente cómo esta sensación se extiende desde tu rostro. Hacia todo tu cuerpo. Tu cuello se alarga. Tu espalda se suaviza. Tus brazos pesan dulcemente. Tus manos descansan. Tus dedos se relajan. Tu pecho sube y baja con calma. Tu abdomen se mueve libremente. Tus piernas se sienten ligeras. Tus pies flotan. Todo tu cuerpo está envuelto en una energía de paz. De amor. De descanso.
Tu mente está tranquila. Tu rostro está libre. Tu cuerpo descansa en armonía. Permanece aquí el tiempo que desees. Sintiendo esta serenidad profunda, ¿y si estás preparándote para dormir? Simplemente deja que el sueño te encuentre. Sin esfuerzo. Sin prisa. Solo paz. Solo calma. Solo amor. Hoy mi cuerpo descansa. Hoy mi rostro se relaja. Hoy mi mente está en paz. Silencio. Paz. Luz. Amor. Si te ha gustado esta sesión, puedes ayudarme suscribiéndote al canal y dándome un like. No es necesario que lo hagas ahora. Si te apetece, hazlo al despertar. Ahora te dejo para que disfrutes de tu melodía. Te deseo un bonito sueño, descansa.